Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakatto yaṃ paṭūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ ārabheyya. Anūpagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā ca pariya disā rattimā bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapasī ca itapasī brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Bhāsitaṃ tejasampannam buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakkārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakatto yaṃ paṭūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ ārabheyya. Anūpagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā ca pariya disā rattimā bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapasī ca itapasī brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Bhāsitaṃ tejasampannam buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakkārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakatto yaṃ paṭūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ ārabheyya. Anūpagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā ca pariya disā rattimā bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapasī ca itapasī brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Bhāsitaṃ tejasampannam buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakkārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakatto yaṃ paṭūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ ārabheyya. Anūpagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā ca pariya disā rattimā bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapasī ca itapasī brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Bhāsitaṃ tejasampannam buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakkārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakatto yaṃ paṭūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ ārabheyya. Anūpagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā ca pariya disā rattimā bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapasī ca itapasī brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Bhāsitaṃ tejasampannam buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakkārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakatto yaṃ paṭūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ ārabheyya. Anūpagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā ca pariya disā rattimā bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapasī ca itapasī brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Bhāsitaṃ tejasampannam buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakkārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakatto yaṃ paṭūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ ārabheyya. Anūpagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā ca pariya disā rattimā bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapasī ca itapasī brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Bhāsitaṃ tejasampannam buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakkārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakatto yaṃ paṭūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ ārabheyya. Anūpagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā ca pariya disā rattimā bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapasī ca itapasī brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho sabbaditejasā bhāsitaṃ tesāsabhānaṃ buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakatto yaṃ paṭiupagamena tathāgataṃ jīvitā ārabheyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā tapati ādicco rattimā bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā bhāsitaṃ tesāsabhānaṃ buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakatto yaṃ paṭiupagamena tathāgataṃ jīvitā ārabheyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā tapati ādicco rattimā bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā bhāsitaṃ tesāsabhānaṃ buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakatto yaṃ paṭiupagamena tathāgataṃ jīvitā ārabheyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā tapati ādicco rattimā bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā bhāsitaṃ tesāsabhānaṃ buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakatto yaṃ paṭiupagamena tathāgataṃ jīvitā ārabheyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā tapati ādicco rattimā bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā bhāsitaṃ tesāsabhānaṃ buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakatto yaṃ paṭiupagamena tathāgataṃ jīvitā ārabheyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā tapati ādicco rattimā bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā bhāsitaṃ tesāsabhānaṃ buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakatto yaṃ paṭiupagamena tathāgataṃ jīvitā ārabheyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā tapati ādicco rattimā bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā bhāsitaṃ tesāsabhānaṃ buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakatto yaṃ paṭiupagamena tathāgataṃ jīvitā ārabheyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā tapati ādicco rattimā bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā bhāsitaṃ tesāsabhānaṃ buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakatto yaṃ paṭiupagamena tathāgataṃ jīvitā ārabheyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā tapati ādicco bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Bhāsitaṃ tejasamānaṃ buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakāso yaṃ pāturakkhamena tathāgataṃ jīvitā ārabheyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā tapati ādicco bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Bhāsitaṃ tejasamānaṃ buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakāso yaṃ pāturakkhamena tathāgataṃ jīvitā ārabheyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā tapati ādicco bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Bhāsitaṃ tejasamānaṃ buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakāso yaṃ pāturakkhamena tathāgataṃ jīvitā ārabheyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā tapati ādicco bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Bhāsitaṃ tejasamānaṃ buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakāso yaṃ pāturakkhamena tathāgataṃ jīvitā ārabheyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā tapati ādicco bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Bhāsitaṃ tejasamānaṃ buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakāso yaṃ pāturakkhamena tathāgataṃ jīvitā ārabheyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā tapati ādicco bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Bhāsitaṃ tejasamānaṃ buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakāso yaṃ pāturakkhamena tathāgataṃ jīvitā ārabheyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā tapati ādicco bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Bhāsitaṃ tejasamānaṃ buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakāso yaṃ pāturakkhamena tathāgataṃ jīvitā ārabheyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā tapati ādicco bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Bhāsitaṃ tejasamānaṃ buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakatto yaṃ paṭiupagamena tathāgataṃ jīvitā ārabheyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā tapati ādicco, rattimā bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Bhāsitaṃ tejasammānaṃ buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakatto yaṃ paṭiupagamena tathāgataṃ jīvitā ārabheyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā tapati ādicco, rattimā bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Bhāsitaṃ tejasammānaṃ buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakatto yaṃ paṭiupagamena tathāgataṃ jīvitā ārabheyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā tapati ādicco, rattimā bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Bhāsitaṃ tejasammānaṃ buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave navakatto yaṃ paṭiupagamena tathāgataṃ jīvitā ārabheyya. Anupagamena bhikkhave tathāgataṃ parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Divā tapati ādicco, rattimā bhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Bhāsitaṃ tejasammānaṃ buddhaṃ vandāmi ātataṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā.